tekniknya itu putus 2 kali kayaknya itu. Wow, tidak ada aneh. Tanpa ikan. Satu. Satu di sini besar gitu. Satu di sini ikan. Tiga di sini. Dulu itu. Dan ada tuh sih. Nih. Sudah masuk coy. Masih hidup. Masih hidup. Kenapa? Panas tangkap tadi. Sudah dibakar langsung dia. So bisa dimakan kulit nah lembek. Ini negara Malang. Di sini top itu. Kunci topnya baru ketok ternyata penbal sekali kan Ini itu akhirnya dia juga. Paling terasa Cina gue. Biarkan. Oh, siapa yang anak kayaknya waras. Ada itu satu aja sekali deh. Weh. Tidak berteman ini. Masalah apa dia? Rasanya di BTS, Mas. Pas saja di BTS. Paling dekat rumahnya siapa? Yang kedua, pasti saya. Saya nggak tahu biasa sama sih. Semuanya. Kan itu sabar sesuatu foto-foto orang biar.
Ini serana cerita saya cek kap ST kap mulampe ka. Korea na baraning jadi. Tapi yan lagi tu kau nak lepas make up anak. Saya sekali. Yan lagi. Yang mau kuliah ke muka no tanpa make up. Kan pakai mask yang ganti. Yan sekali tu. Kami ganti kuliah. Ini lihat tak? Kenapa? Yan lagi kau nak make up ni. Jadi apa yang mau buat? Lompok. Apa? Saya dia cantik karena menor dia nuna banyak makeup na dok, banyak nuna retan na, bulu mata apa jadi cantik. Coba kau lepas dia nuna semua, natural sih be. Di kontrakan tuh ada 4 SPG Mitsubishi. Kalau cewek gitu. Dah, Ada semua. Ada biasa yang mah. Biasa di YouTube lah. Wah, Biasa di YouTube, nah lepas ke makeup na langsung kode. Orang-orang Thailand tuh, orang Cina. Untungnya dia mau bilang kalau orang Thailand, jangan percaya saya tuh cewek Thailand. Pas buka celana dia kontol. Tidak cuma nak selamatkan dari jembatan aku. Sampai ke sini. Kalau lagi apa sambil. Baru pasti lagi lagu nah. Iya apa? Lambat. Terlambat tidak.